boxing match. 2v3 rounds. Introducing first to the blue corner, Mark Lana! Damit mo. In charge, Flores Eusebio. Bisa ka agad, buddy. Buddy. Yan. Bigay isa, buddy. Bigay isa, buddy. Pressure, pressure, buddy. Pressure, buddy. Isa. Yan. Oh, paramdamin mo lang, buddy. Yan. Boom! Yun. Isa. Buddy, pressure, pressure, pressure. Yan. Hop, hop. Hop. Hop, wala yan. Isa, buddy, isa. Guys, let's go, engage, engage. Come on, come on, come on. Yan, buddy, matras lang. Kuha mo na. Yan, buddy. Hop. Pasok, konti. Lapitan mo lang konti. Yung abot. Lapitan mo lang yung abot. Lapitan mo lang yung abot, buddy. Ayan na. Oh, yun. Sa pool. Ayan, buddy, hilo na. Lapitan mo lang, huwag kang suntok. Lapitan mo lang. Yung malapit lang. Yung malapit lang, buddy. Isang lapit lang. Isang lapit lang. Yan. Yan. Hilo na, buddy. Hilo na yan. Pressure lang. Round 2. Buddy, ganun lang, buddy. Huwag ka sumuntok ng lalapit ka. Oh, second round, fight! Huwag ka susuntok ng lalapit ka. Yan. Nice. Oop. Hop, huwag kang ano, buddy. Yan, buddy. Alam mo na. Alam mo na. Yan. Wala, wala. Oh. Yun. Yun. Hilo. Ayaw mo lang. Hilo na, hilo na. Medyo nasaktan, nasaktan. Pressurein mo, pressurein mo. Hindi ba? Pressure lang, buddy. Balik, buddy. Balik sa dati. Huwag mong pigilin. Ayan, o. Ayan, sumasarado. Wala, wala. Lapitan mo. Konti, konti. Dikitan mo lang para hindi makapesto. Lapitan mo. Ayan, oh. Ayan. Lapitan mo lang para hindi makapesto. Lapitan mo lang, buddy. Yan, oh. Hilo, hilo. Hilo, hilo, hilo yung buddy. Oh, yan. Wala na yan. Oh, pahinga. Balik, balik, balik sa pesto, buddy. Lapitan mo, buddy, para hindi makapesto. Lapitan mo. Lapitan mo, buddy, para hindi makapesto, buddy. Depends, yung ano, buddy. Balik sa ano. Buddy, balik sa ano. Form. Yan. Lapitan mo para hindi makapesto. Oh! Yun, pasok ko.
tayo. 4, 5, Kaya pa? 7,